Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 2. Mesurau amrywiad. Mae yna sawl ffordd i ni'n gallu arsylwi sut mae data amrywio o gwmpas cymedr, a'r un rhwydda sydd gyda ni yw'r amrydiad. A'r amrydiad yn cael ei ddynodi fel y gwerth mwyaf data tynnu'r gwerth lleiaf. Ar gyfer set bach o data, neu data sydd wedi gosod mewn trefn, maint gallwn weld yn hawdd pa un yw'r mwyaf a pa un yw'r lleiaf. Ar gyfer set data sydd yn nifer fawr o eitemau a sydd heb ei gosod mewn trefn, gallwn ddefnyddio timeline ar gyfrifiadur i ddarganfod gwerthoedd mwyaf a lleiaf yn gyflym. Felly, gallwn gyfrifo'r amrydiad. Ar gyfer data sydd wedi crynhoi i fewn i grwpiau, bydd peth o'r gwybodaeth gwreiddiol ar goll. Gallwn gyfrifo amcan gyfrif o'r amrydiad. Dyn ni ddim yn gwybod ymleo fewn y grŵp mae'r data yna. Felly ni'n cyfrifo amcan gyfrif o data. A byddwn ni'n defnyddio terfan ucha y grŵp ola, minus terfan isa y grŵp cynta i amcan gyfrif yr amrydiad. Roddir hyn gwerth sydd o leia gwerth yr amrydiad. Bydd yr amrydiad o fewn hwnna. Mae'r amrydiad yn hawdd i'w gyfrifo, ond defnydd cyfyngedig sydd ganddo i ystadegau, gan fod yn cael ei ddiffinio gan y gwerthoedd eithafol, ac all hyn fod yn gam arweiniol. Galla fod gwerthoedd yn bell tu fas i'r data gwreiddiol ni angen cyfrifo. Edrychwch ar y graffiau bar amlder yma ar gyfer 3 dosraniad sy'n cymryd gwerthoedd sy'n gyfanrifau. Felly mae 2 dyn ni, mae nifer fawr yn 4 a mae nifer fach yn 6. Mae 2, 3, 4, 5, 6 a maen nhw'n eitha cymesur o gwmpas hwnna. Wedyn mae'r un gwylod 2 a 6 yn uchel a 4 yn isel. Felly amrydiad y 3 yw 6 minus 2, sef 4. Ond yn y dosraniad cyntaf mae'r rhan fwyaf o'r arsylwadau yn digwydd ar y cymydr. Yn yr ail dosraniad mae yna fwy o ysgariad o'r cymydr. Ac yn y trydydd mae'r rhan fwyaf o'r arsylwadau ar bob pen. Byddai mesur amrywiad addas yn rhoi gwerth fach ar gyfer y dosraniad cyntaf, un yn fwy ar gyfer ail un ac un yn fwy byth ar gyfer y trydydd dosraniad. Mae'r rhan fwyaf ar y pen. Felly nid yw'r amrydiad yn fesur addas ar gyfer yr amrywiad gan ei fod yn cael ei ddiffinio gan yr arsylwadau eithafol, rhaid na sy'n ar y pen. Yr amrydiad rhwng chwartel ar gyfer set o ddata. Q1, y cwartel isaf, yw'r gwerth y data sydd cwarter y ffordd trwy restr arsylwadau, pan maent wedi cael ei gosod mewn trefn esgynol. Q2 yw'r air chwartel neu'r canolrif, y gwerth data sydd hanner ffordd trwy restr arsylwadau, pan maent wedi cael ei gosod mewn trefn esgynol. A Q3 yw'r trydydd chwartel, y gwerth data sydd 3/4 y ffordd trwy restr arsylwadau, pan maent wedi cael ei gosod mewn trefn esgynol. Felly'r amrydiad rhwng chwartel yw'r trydydd chwartel, tynnu'r chwartel cynta. Ar gyfer restr n arsylwad sydd wedi trefnu yn esgynol, bydd cwarter n plus 1 arsylwad yn rhoi'r Q1 i chi. 3/4 n plus 1 arsylwad yn rhoi Q3. Cofiwch, os oes 2 bob ochr yr un chi angen, chi'n mynd hanner ffordd rhwngddyn nhw. Ar gyfer set o ddata o n arsylwad sydd wedi crynhoi fewn i grwpiau, dylwn ddarganfod Q1 a Q3 oddi wrth y graff amlder cronis gan ddefnyddio cwarter n a 3/4 n yn ôl eu trefn, achos chi ddim yn gallu gweld le mae cwarter y data. Felly, ystyriwch y set o ddata sydd gyda ni fan hyn. Mae 17 dyn ni yna. Q1 yw cwarter, so cwarter 18 yr arsylwadau, a hwnna'r 4.5 arsylwad,
Felly rhwng 7 ac 8, so ni'n mynd i 7.5. Y canolrif yw hanner ffordd, sef y nawfed, so 17 na gyd, 18 yw n plus 1, so hanner hwnna nawfed a gwerth hwnna yw 10. So Q2, y canolrif yw 10. Q3, 3 chwarter ffordd rhwng, felly 3 chwarter 18 wedyn ar yr 13.5 ar sylwad. Bydde rhwng y ddau yna, so ni'n mynd hanner ffordd a ni'n cael 18.5. So dyna'r 3 pwynt pwysig, yr amrydiad rhwng y chwartel, rhwng Q3 a Q1, a ni'n tynnu'r hynna wrth ei gilydd, a 18.5 tynnu 7.5 yn rhoi 11. Ar gyfer set fach o ddata ar wahanol heb ei grwpa, gallwn darganfod y gwerthoedd Q1 a Q3 o'r y claswiz FX 991. A dangosir maint RAM pob un o'r 100 cliniadeg yn y tabl. Ni wedi gweld rhain o'r blaen mewn fideo blaenorol. Darganfodwch y canolrif a'r amrydiad rhwng chwartel ar gyfer y data yma. Felly mae 2 RAM 8 cyfrifiadur, 4 RAM gyda 26 nhw ac yn y blaen. Felly bwydo data i fewn i'r FX 991, fel yn dangosir yn y fideo blaenorol, cewn ni'r canlyniadau yma. Chi'n cofio o'r botymau o'n i'n defnyddio yn y fideo blaenorol, dyna beth byddwn ni'n cael o'r 3 sgrin. Felly, mae gyda ni'r cwartel isaf yn 4, y canolrif yn 8, a'r cwartel uchaf yn 16. Felly, canolrif yn 8, yr amrydiad rhwng chwartel wedyn yn 16 tynnu 4 yn 12 gigabyte. Ar gyfer arsylwadau sydd wedi cael eu crynhoi i fewn i grwpau, mae rhaid defnyddio'r polygon amlder cronis mwyn darganfod yr amrydiad rhwng chwartel. Felly, mae'r diagram amlder cronis ar gyfer 100 cliniadur o'r enghraifft blaenorol. Amcangyfrifwch yr amrydiad rhwng chwarter ar gyfer y prisau yma. Na mae 8 cliniadau dyn ni rhwng 300 a 700 pint. Mae 27 yn y grŵp yma, a ni gyd ni'n gwybod ble maen nhw, felly ni wedi creu yr amlder cronis yma, felly llai na 300, dos dim un, llai na 700, mae 8, llai na 900 pint, mae 8 a 27 sy'n 35 ac yn y blaen. Felly dyna'r amlder cronis, graff amlder cronis ydyn ni. Felly, cwarter ffordd lan y data yw 25, felly 25, a ni'n cael pris cliniadau rhif 25 yn tua 835. Hanner ffordd, 3 chwarter ffordd, lan y data yw'r 75, felly y 75 yn rhoi i ni pris tua 1,560 pint. Felly'r amlder amrydiad rhwng chwartel wedyn tynnu'r ddau ni'n cael 730. Os byddech chi am y canolrif, byddech chi'n mynd o gros yr 50 pwynt a dod lawr fyna. Ymarfer. Defnyddiwch eich cyfrifiannell i ddarganfod yr amrydiad rhwng chwartel ar gyfer dosraniad pwynt canol pob grŵp o'r enghraifft blaenorol. Felly os ewch chi'r canol pob un, a gweithio mas lle mae'r 25 a lle mae'r 75, neu bwydo nhw gyd mewn i'r cyfrifiannell i weld beth mae'n rhoi chi fel yr amrydiad rhwng chwartel. Yn y fanna. Felly daliwch i'r fideo i ateb y cwestiwn, achos fi'n mynd i roi'r ateb i chi nawr.
Felly dyle fod yr amrydiad rhan chwartel yn dod yn 850 punt. Sy'n wahanol beth ych chi'n cael o'r graff, achos chi'n gosod pob un yn y canol yma. Gwnewch chi'r rhain nawr, mae'r amrydiad rhan chwartel yn dangos amrywiad hanner canol y dosraniad. Mantais hyn yw y bydd dim yn cael ei effeithio gan gwerthoedd eithafol ar bob pen. Ar y llaw arall, bydd newidiadau o unrhyw fath o'r gwerthoedd eithafol ddim yn effeithio ar amrydiad rhan chwartel. Gweithwch chi yr amrydiad a'r amrydiad rhan chwartel ar gyfer bob un o'r rhain i gael gweld beth sy'n digwydd. A dyliwch y fideo chi gael ateb y cwestiynau. Ac mae'r atebion yn mynd i ddod nawr. A beth chi'n sylwi, mae bob un ohonyn nhw gyda'r un amrydiad rhan chwartel, ond mae gwerthoedd pen yn wahanol gyda ni, sy'n rhoi'r amrydiad yn wahanol. A mae hanner y data yn yr amrydiad rhan chwartel. Math arall o arddangos rhain yw gyda plot blwch a blewen, box and whisker yn Saesneg. Ystyriwch eto set o ddata dynnu. Gallwn lunio plot blwch a blewen gan ddefnyddio'r wybodaeth, y gwers minimum, gwers llia oedd 3, y Q1, y cwartel isa oedd 7.5, y canolrif oedd 10, chwartel 3 oedd 18.5 a'r gwerth mwyaf oedd 52. Felly, beth ych chi'n neud yw gosod y pwynt isa, gosod y pwynt ucha, gosod y chwartel cynta, yr canolrif a'r chwartel ola, a creu bocs rhwng y ddau chwartel. Wedyn mynd a'ch blewen chi gros i'r ddau pen. Felly chi'n gallu gweld mae hanner eich data chi o fewn y bocs y blwch. O'r plot blwch a blewen, gwelwn fod cwarter o'r arsylwadau rhwng 3 a 7.5, cwarter arall rhwng 7.5 a 10, cwarter arall rhwng 10 a 18.5, a'r cwartel ola yn yr cyfwng yma rhwng 18.5 a 52. Wrth gyflwyno allanolion, gallwn weld gael plot mwy gwybodus sy'n rhoi gwell dosraniad i ni. Y glwyd cyntaf, maen nhw'n gael fe'r glwyd cyntaf ar gyfer dosraniad yw'r gwerth le o'r Q1 chi'n mynd lawr 1.5 llosir amrydiad rhan chwartel. A'r glwyd ucha, y dosraniad, chi'n mynd lan o'r trydydd chwartel, chi'n adio 1.5 llosir amrydiad rhan chwartel. Diffinir unrhyw arsylfa sy'n llai na'r ffin isa ac yn fwy na'r ffin uchaf yn allanolion, outliers yn Saesneg. Ystyriwn eto y data yna sydd gyda ni. Defnyddiwn i'r gwybodaeth yma. I ni'n cael bod y glwyd llia yn -16, sydd tu allan i'n set ni, yn glwyd ucha ni yn 18.5, lliosi 1.5 lliosir amrydiad rhan chwartel, yn rhoi 35 i ni. Felly, ni'n gweld bod dim allanolion ar ochr isaf, ond ar ochr ucha, mae 45 a 52 tu allan i'r glwyd yma, felly ni'n galw nhw'n allanolion. Gallwn wella ar y plot blwch a blewen gyda'r blwch yn yr un lle. Os nad oes allanolion ar y dosraniad, bydd y blewen yn mynd tua'r pwynt llia. Os fydd yn allanolion, bydd y blewen yn mynd i'r glwyd a dangosir yr allanolion fel plotiau unigol. Felly, dyna ni'r isa, y glwyd, o dyn ni fyna, ucha, y blwch yn y canol gyda'r canolrif, y 2 flewen bob ochr, a wedyn 2 allanolin tu allan i'r plot blwch a flewen. Felly ni'n gallu gweld yn well le mae'r data yn cael ei gosod a unrhyw
allanolion sy'n mas o ffordd. Felly nôl i'r graff amlder cronis oedd gyda ni am y gliniaduron, a ni'n gallu gweld, ni'n gallu gweithio mas, bod y glwyd isa nawr yn mynd i fod Q1 minus 1.5 llioser amrydiad rhwng chwartel, a mae hwnna'n dod i minus 265, sy'n islaw na'r prisiau sydd gyda ni. Mae'r glwyd uchaf yn Q3 plus 1.5 llioser amrydiad rhwng chwartel, a mae hwnna'n dod o 2,655, sy'n uwchben yn gwerthoedd ni. Felly, gan fod y glwyd isaf llai na 300, lliosi mae hwnna'n hafel i pris isaf y cliriaduron, a'r glwyd uchaf yn fwy na, sef pris uchaf y gliniaduron, does na ddim allanolion yn y sampl yma o gliniaduron. Edrych nôl ar yr enghraifft yma, oes gan y dosraniad yma o ram y cliniaduron unrhyw allanolion. Gweithwch chi mas nawr i weld dyna'ch amrydiad rhwng chwartel chi. Ewch 1.5 lliosi hwnna yn llai na Q1 ac yn fwy na Q3 i weld os oes yna unrhyw allanolion gyda hwnna. Deliwch y fideo i ateb y cwestiwn. A dyna ddiwedd y fideo ar gyfer Mesurau Amrywiad.